Үтөкүннән күндүк көк экраны көрөтчүләр, итенне биһиги радиовтын истер сергир эреллех жоммут сергебит. Бу кабарыгытыгар бүгүнгү үтө мааны күнүнөн агарды болуктун. Бу кемтен сагалан хиги бир час устата тетим чагар кем кихите берини көрөгөт истегат студияга улалибин Туяр Андреева онна биһиги режиссёрдор бу теме час устата хиги төлпөннөргетин, этилергетин бу хабирге холбон онна бу агас эфир бит толору ахаргар көмөлөхөктөр Мария Новгородова онна Ольга Степанова. Үтө күнүнөн. Жеретон биһиги билен турар бүгүн аксыны 14 күнүгөр бу үктенен олоруммут саңа жылбыт чугаабытын олох бары эппитнен каамбытынан биле көрө кылжабыт хорох кихи ыксыр ыгылыяр даганы жабу сыл устата мин тугу сетистим бу сыл мияха тугу белектээте туок канык сөрүктөр быңкыэн толор батуум ден элбах кихи билген толкуйду жер болуктаг онон биһиги жабу сыл бүтүүтүн диэкки уонна эхиха көмөлөхөр сыллах арый эрде ыңырдыбыт текади Мария Наилованы ыңыран олор робот. Кини психологическая наука кандидаты болар, онна коуч болар. Үтө күннен, Мария. Үтө күннен, Таяр. Сөбдер кепсетиевдю, антан сағалық бұтын, иннене мин аңбастан бұ егіттен бәйін тұскунан білекпін барабын. Эн бәйін психологическая наука кандидаты болан де. Олатайын бұ егеға әлбәқ білейлақ, көрулақ, опыттақ кей болан де. Қолбыра білген аңғы кемге бұ коуч бұн, ұйылға үләхетебін де чолыс әлбәқ. Онтан кей қолбыра үйрақтақ білейлақ кейеғі ордық білі әренер болға де. Жәрі бәйін тұскунан бағалысты кепсе. Мен тоғын тоғысылаққа психолог едетін ұлбыдым. Онтан үйірінен бітен барын Санкт-Петербург қонылдыптан сағарияр кәлеммен үлі хүджавын білінген әңгірілі. Онны бастан кәлем барымын университет күлді кербедім. Онны сүйбеттен таққағыл үлілетім. Ассистентнің сағалан барымын кафедра әведесе егердейі ұлатын кандидатскай диссертациямын Санкт-Петербург орқа көміскен барымын. Бұйыл кәлін атын қайысқанын бір ғананым тұспа бәйбір. Бәйбір өтібілі тұқтені предприниматель дінді ұрылығыр кәлінің де қағып. Олатын урбанит бұғытынан? Урбанит бұғытынан. Атак урбанитынан мен 2-5 сылтын левін. Бұл тоқтарға тәрілтелерге психологическая тренинг, сотрудниктары маңнық ағылдан үләлелдергер, үләттен сылайпатыннар, үгінден жарқыттар оңырабын. Онына 2-11 сылаққа коуч үдетін ұламын үләлейін жабын. Онына теромнығы әпікі күрдің. Ұйылғанан өпсенен тірігер білеген муада болла деққа өпті. Арас жонлар кәлелдер бұл әңгеға. Ағаны біле тоқтар үйріқтақты жонлар балылар. Үйріға хоқ қынан барын оның тірігер жонлар әмейел бақтар. Ән бәң бұл 2-тінші ағысыллаққа Санкт-Петербурга кандидатская диссертацияған көміске өте өткені. Қандық темаға көміске өткені? Мен болағана сыға народын, бігі сыға омуға бәйбінің қаддық ханан абыды еден. Онына бігіге самацын қабыт бұл тоқ сабыдылыры бігіге бәйбінің қаддық ханан арбытығар. Қаддық сайдық бұтын бұғар бұтын бәйбінің қаддық кейінін көрінер бітін ең туғынан. Нұтшалар, ғақалар күттәтәнден көрін, тұйалар, қораттар, әрджонлар, жақталылар. Дәр жонлар білі маңдық ұраталарын тәйіннән көрбеді. Нахан тірігін әйтемін бі? Кейі бәйтін өттон, әйті самацынқа дейін тұқ білі із жыңыркетді қана олыс түгіқті, онын кейі бұ әлбаға білі сеті әргер олыс ұлған оруылыға қабатты. Онынок. Онтон, де білген әйті анығы бұ үйеға коуч дейін тұл әлбақты хиллер болла, әлбақ кейі бұ коуч өңөтінен туханар болла, онын әте пандемия кәмігер қолбыра сір білі, әті интернет ұйыра білі кейін боланда, қая бағары дөйдіттенен коуч болаңын қолбыра үйренеққын хөптенде, кемдер білейлерін әме қайыққан хөп, туханыққан хөп деп көрдік. Ән, опсаның коуш тен кемекіне бұ ұйылға өріқтәғіттен тоқамы ұратылақты, тоқ ұратылаға өнін. Опсаның мәхіна бар коуч
идетигер уйлга уйрахтах кихе тургенник кирер диханывын, тогда тарген ахим бир кихилин улалиген. Онна валлаана, мин бэм колора коучинга хайда калбеппенинде. Икки тэнча он бир сыллаққа бэм уже улебиттан хайдар бэл хлэйаджар кемимэта. Урут біле туара тухана тахараган да оғылар ұқытта капсеттір кеттен уэраган жаманнык мотивация бағыты баллам де. Онтан хайдара маннык сылгын бартан сетанген қадар хылайан қалып күрдік кәмемеді. Оны көрдіқ біне мия атыттар мия оны жы көрдік үлелі хиджалдар, оны мен интерьерге әптім, опсионам бүкихи мотивацияда тұқтан тұтылықта деген. Қолыр хөбілерілен болла де. Тұға бі хөбілеріле біттен, кейі сылайан қалыла деген де. Оны өрдің көрді бір үші ба коучингден идавара бітсіп, олады коучингден тухка кмл хориде хлора каннык барар кихе бэте маннык тухтах потенциал денда нучалы тура тура берем бар тура кыхтах хэ онна булана кихе бэтин маннык арына хатырда бэтин кадар маннык агын багарар ол он тукатын арыгар бул мене кихе онна барбат той терген биле куттанаган, толлон, жон туга хаңары. Бир тоқ үйренен қалан. Аха, үйренен қалан. Хэп, анна болланы біле. Кихе уже бәйтін мейбі тонлық боллады, постоянствыға манныктардыр. Хэп, олихин болланы. Ол онныққа, атынға, онныхин бір маннык исискер болланы оқсуғы күрдік болар. Эн үшігөй бай түгөрі бәйгар ханганы бағараған, гынан баран куттанаған дэнді. Ол онны бұла бұ коучтен иделяқ кихе айыға кәлін. Эн ол бағаханағар тиергер көмілігір. Онтан ән психологкар хаджар боллаққан, әбетір психотерапевка, эн бұ үркуң күттөлелігін. Аспыталов күтті. Бұ айыға тоқ психотравмалар балырыйды. Тоға мен маннықпыныйды, тоғағын қаға-қағалар оғын. Онтан коучтақ боллаққана, эн уже бұ инниколог қор баранығын. Уже қардылығын. Олеген боллағына итинник биле тухтах уратлах коуч дете онна психолог дете ден. Олата кинетта маннык ажо биле үктелинен курдук эгин тахаран хер булла дебет. Аха. Аха, бир үктелтен бир үктелге. Тахсаргар кемеле хөрген. Аха, бу коуч тем боллагына хем бир маннык тух теңнак бит беге үлелер кебитин кытта. Коуч бу кехиттен элбага билбет. Наоборот, кейттен әппетін қостуғадыр. Оны қолыбыра бұл коуч көметінен кей сөз бірген өтші олар ең сөпті, әбетер қанның әрі кейі қайын олар ең оған әмепті. Оны көме болын сөп, жон-жон атын болады. Кеме қара қолыбыра оны коучқа кәлім баран, кәпсетін баран, бәдігер бұхарынан баран, маннык бәдін ұрытан баран бұхарын ұлын сөп. Ме қа бұна адыта қоға біттен. Оны көме болын сөп. Хөп, Мария ти кепсети бит саңатыгар әппетінде қолабыра муада болла деген хәп. Эти тоғы жон оннука тейдені ән бәң психолог бұхетна тұқчағынығыны. Тоғы муада болланы бұл психология білген қолабыра интернет нүңуе үйрақтарын хәл бәтілер. Мен хана бар, бұл бігі олықпыт сайдан ерінен, ете интернет сетіменен, енді бігі білі атын жоны көрөбіт. Хөп, онына болғаны атын жоны көрөбіт, онына сайдық бұтын бағарабыт. Оны білі сыннас бұт олар едді дегенде, қалыбыра ұрт білі тұқтен сыннас барыда да. Это блине бу ситиген сыннасты. Жон барда туура ситиген бары, о ситигеригер бетин билектэг, бетин кайыктаг да мынны тургурдан көрөктэг. Ол хим булганы ити интерес бар. Аха, мен опсенен психологияга интерес бар нәсе билүмүн. Уркута хабар икки тынча лаккайын ити тоон тоос икки тынча да икки тынча беске дылы даже жан психологка барарын биле кистен барарыта де билин ара көрөрөт анды курду билин баланы бир аны ырхак кехидебин курду койду бил баарыта психиатр дегенде аха бу кеи тугары дей белек ден болар де антан билген бир аны хурыйлар де мен психолог такпын мен сака среда психологка хаджабын дегенде хорохторны хорохтор олды де жөн көрөннөр ханаларга бу мине бәйәтне психологтан ихта хабиппенден онны келер жандар эме балдыр. Аха. Ото чөй бала, чөй гаталагы болар булла дип әйтте, чөй гаталагы сетигеләк булу бер көрүңә булар булла ди. Ото бу кеге буллагына кулбыра
термин барха бияха коучтарга да психологтарга запростен. Запростен олата манны исискиттен манны өскүр бага. Мен бу бәем кылкабын барыкпын барабын ден. Хэ? Ол запрос бар болғаны олата үшігей. Бұке психологка да коучка да калар. Антан эн запроға соқ мәні бұ атын жаны түктенген әмек әлеққын хэп болады. Атчағына бұке яқылған туата оқ болан әмек. Антан олық ұйылға өріқте ғарнады баппын дир жан әмек бар. Нән түгәтеңі тәй қолы бұра. Мен бәімді қайықпын хөп, тоғы меға наданы. Мен психологым, мен бастың жөгім, әңен дир жаннар бағылары. Оның бірақтақ жаннар? Ол үшігі? Ол қайдақ жаннар болуы қолы бұра. Ол да, ұты мен бірчинінті арас-арас болады. Ол кемері бар қывыстан күджік мен психолога да оқ бардың бәйім көйевінді дір болан сөп, әбетір боланы кемері білер жоны дұу, бәйті дұу психологқа бараннар, наоборот, травмируйса ғым жоннар бары болуқтырын сөп, әбетір мұны қачысты бата оқ психологическе өңіні ұлан бараннар, ханылар. Мен бәйімді нық ұмаппын што өледен, да? Бәйімді нық баран настроенен оқ бұла баран краскалан, баня баран олар дир, қолыра, өтшен мені мен ектекпін сөптен, да? Оны дин-динер уйгуга юрактах кеге динер онны күтүгөн хүбени берпет. Психологтен хүбени берпет кегеден болар. Жәрі білген беге бұ ғатыры көмінен рекламаға барығып бұтсып, бүгін оттан беге бұ сылы түміктүр сөпкі ұрыңалан, тау күйдан, күрчіктаны бұ кәліңі көмінге сылын ға түргенігі ағар болы әбітті. Білі сыл қонық дебі күрдікті. Аны тұран бұ технология бұт ағары күйірен кейім анына мебілі бәйді білбетінен әл бағбірі әмені ұйтар, негінен күні сылы аға түргенік ағын қалыр. Оны қолғыры бұ сыл түмігер кейі тоқ да бір сыл ағын қал бұтты, мен туға етістігіне дейін, хана өй кәлерді қайдыда қарабытты. Оны жа бұ хыл бүтіуіте беге қайдақ сөпкі ғынам бұт, бұ хылға туақ бол бұтай дейін кейі ұмнан да кәсіпет түгеннері бар болуын сөп, әрі ол ұлған сетігі құрдық болуын хөпті. Оны жа беге бүгін бұ әпір бітігер Мария қолыбыра көмілі хүйоға беге сылбытын қайдақ сөпкі тұрымнан, түміктен, үшігей, құхаған өріттерін сығыналан да келер сылғы үктен еқтәк біт, еден көпсет еқ біт, ұратымаң бірге болуын. Әчербет көрі әчербет үті күннен өссі түгіл беге студия бұтығар бүгін психологическая наука кандидата коуч Мария Нафанайылованы ыңыран олыра бұд кепсәте бетін салғы бұд. Сөп жәрі Мариеттан айтықпын бағарамын бұ орды қанны қалғалағы жон қолбыра әйеқа кәләлілері. Оттан мен коуч бұғытын дір боламды. Ола аты болағана үксін жондар туыры ханғаны бағаралдар олықтырғыр. Ол күнан барын. Құттаналар, әбеттер сарбағалылар, да? Жон хаңаттан толылар, әбеттер болағана ол тоқты хоқ, күнан барын сыйларын исқоғанын маңық ұрастық сыйларын көрбеттір. Ол ұнықка, аха, мен көмілі әбін. Әбеттер болағана бәйлерін хананалылара маңық тоқ болуын сөп. Мен үшін күрімен амағаянын қабарықпыны енден, да? Ол оны күрттөлілі. Әбетір бұла ұрықтыр әсі маңын прокрастинация ден бар, білген әмі модны термин деп күрдік. Ән түгір әніртті қоңыр ұрыққын бараған, ол ғынан баран нар қалдырын әған. Кәлін ұрым ден. Кәлін ұрым ден, оның нар атынан жарықтан аған. Ол ғынан баран маңын, онтықан маңын кәтаққар хытар. Ол қалдыр бұт жиыланды сұрғын. Оны ханы-ханыйын, ханан түйәр, бірәмі мұнды қайығын. Ханар ұты жинақты страдайдығын. Ол ғынан барын, бұкеге туғыдың ұрпыт.
Ага, эти прокрастинация, эти наинтереными психологической костью были. Хэп, онтон, хоргачан колобра кыбыстыхтары нэгэн хэп тюбэтта бо. Ага. Уговерах тэгарин, кэлэллэрин, уже бахар мин тухпан кимихар кэпсэн кэбиге дээн, дээв курду. А растык токуй дур джоннар баалар боллагаде? Отоно тухтян барды бэхэ, психолог, она коуч, этиката дем бар, хэп, она бир была на тухтах потол, конфиденциальностен бравла бар. Она кантан даана, бу кабинеттан тахсаватте. Бияха телефон кэлэдилэр, дэрэстэч бит тугатэрин истэкайна, үтё күннен дар олорун. Перетача туяра, вонда психологическая науга кандидата, үбэшол штастах, Мария, Эпидге таквы кына, ус алдантан, шандаман якына. Я сеттак, кетсеки боларар. Билинге, уяга олак надула, особенно икеттарга. Я бапурастар кирабе. Я бастага кемне, улы та улы кеннеттен, гамбарта пирит побуттара. Я ванна тауа... Эстен банкротта қалылар. Иті бастығым, икейім оллағына иті туяра мода туғына нәттен же. Мені оллағына әмен нікке туғамы ақынан баран хаманны. Кө олығы айгырата. Осы ойынны бұбихи састақ әбеске бір еме жонлары алты онда, хетті онда жонлар Билинге бұластан помой бұқырды кәләйен кәде қырып. Олар дұлы. Дене үшвендік өздетелдер әді болылар беге ұрқы кем памытынан бұты олығын сүрілетін ғыр үрәліқті жандар болылақ бұке. Иті оқсуыда микроүйбер қатшыға. Үйтәпіт кәбәғі түрген әбді қатшын ұлған бағырат. Бейіне болағына тоқ күнан надырыла шегігінан үліл әбі кет әбі табы ұлған. Ән бұпырос күн әтері? Оман үйте, үйтенде үй табын. Бұл бұлас ән қайда дүйіне. Оны пөйірін олығын қайда табатық сайындарға көрі мақтап. Сөп, жәрі тоқтенде тұсырын ұтчатын өй ханаты дейтеде. Білген ұттон, оны те бастан әппіте де қолуыра нағал баққығы аты әрген өттігер бар бұта дейін. Оны хеті қаявата дейді. Хо, аты ғыт бол бұттыра, оны болағаны хеті омайан істен қалылар тоғынлық болла дейінде. Бастатын тұрам бапросқа мақтал земляғым ұсалдан әбіт. Бәймем ұсалдан. Тұқтықпын хөбі, оттан атығыт өпсіне де тұспа иде болады, әлбәк қачыстығыны көрдер кейттен. Ән білі стабильны бюджетін организациялары күді бұдаққын. Бәйін атаққыттан қаддақ түргенік сүйрергіттен, жоны күді алтығыргіттен, кәпсетіргіттен, атылы хатыргіттен, да бұ жоны тұққар тұлғыр келдіріңген бұтабар үшігей, бұ мен өңім үшігей ден біле дакастыр күқтақ болыққын оны. Мәні кейі оның болбат, аны болағына беге обществаған әлбақ маннық тұқ бар, өйді біл бар де. Бұ атығыт кейі қоған кейден, да, қолы бірақ ұрқу ағына білі қаддары. О, бұқа бұ кейі атығытты бар бұдүхі. Да, жатуыра білі өте стереотип күдіқ болады. Ән мен қолы бірі әте төріп біттірі мен ағына жандырттан ұйттаққа қолы бірі ән оған қанын өләлінеті атығыт болуын бағаранды, тәрілттаға өләлі тұры офисіне өләйт болуын. Конечно, үгістері бар офисіне тұғы бағаралдар. Аналырғар оғада бұл мен оған табылды бұттен өтді бүл керерді. Онтан бұлан ән атығытты барар болаққаны, олады тұғары тоқтен. Ол ең бұла бұл құлыра атығытты да бар бұтшанлар, оны ең бір ете стереотиптер кенлерге жайылар бұлады. Ол ең күбістандар дағаны тоқты-тоқтырын әмейіп. Онтан екіз бапросқа тұғы ұтчатын тұғынан болағана тоқтен. Бапроғын іс қоғаны тоқтені еді. Ота кене тоқтеді бұғылақ, че білгенде анығы ұтчат наға
Карчаны эккеретер, ухтор болла дейін. Тысырен үтчата ары білі толкуйдағы, үләғақым насқа өрияқанын хоғыс болу әтті дейін. Онна үтчатай ғыратыңын деп күрдігін бітеді. Отты теме стереотип болын сөпті. Мен боллағана бұлырын бір сыл әте аммаға, амма нәлегір әмес. Амма олуғығыр әместен нәлекке барын олар айтты бітім. Оланна боллағана үтчат қолыбыратын. Да, он ну чисто вараманник, тоже чапчика олого кюдельдер индем ботах, кимилер, киматилер, да, она химбир тух палладе, араса растиан. Мин ханах пер, мин эмети истечивите пидер хадер хоча сэпсэс пэтим, эти атыхтар дане тухнан эпидер холбора, кихе бу санганы боробалыра тух куханнах полгайди, холбора кихе он намие опытрар сайдар баллади, бир кемге ол биле бир сирге нар биле олар бакка бир тахмга кеге дуратна ме баробалыктак үйүнө хайдахтак булади ахажара бехека ыйты кирер хеп өтө күндөн дара боларың алло дара боларын истебит так мындык эле кола бара дара боларын дейтим билген ыйты менден дагы токе хеп битегер бир мандык кенеп кетегин кидде кипе бир турмачилдер ден билинге бир эмега текендер байдуутун өрөтөн далдары болду деген толкуй бар хатта онтон үйдөбелер эме баан же бул бара атыыттар одан же бул эме ууру жактан күрдүге сүйхе болу дагы онтон мынада тоо бары туак болатар атыыт болан барандар бул эстен калдылар деген үйтенде мин калыбыра мандыхана аны күчүгө сындагас туок болдакына били баягын кыйын аягы туруп бакын кийеге берен аягын онда уже убутакка бардаган кол так чепчи китик берен баран убутакка бардаган кол ону предпринимательдер дилдере бул айте анда бу аныгы булаш бу кайдак тыяган деген тиди булдакана бу аныгы булаш именно механа президентмет сөп сөптак политиканы дитолор онда беге өйдөбүтө конституцияны көндүрөргө үчүгөй толкуй үчүгөй өйдөбүл Чего ты говоришь, это политик тогда был? Ахтал. Бахуба. Чё бахуби комментарий кидь. Ага, сёп. Дети курдук бихека истечер бит саналарын үлестеллер сёп. Кырджик мин ханы хпараттан бу ангы кемге біле кихи сайдаргар кы холу сальпеха. Ол качына кирети дейін итеме хаддары истерге жикти бағайды. Кихи отон хайдықтақ болағады. Кихи туыра ханганы бару балықтақ болағады. Бітті. Хөп, жерем? Оны түрген мәтін не тәне айтыры? Кық бар дегетті, оны бола, ите бола, ите кық тас онына іс кықтен бар. Оны тас кық кіджік ұнырғал бәк. Бұ интернетін хытар, бұ ән тәхі барыр жоңы кәләнген туыры көрдөз қаяды. Оны іс кықтен бар. Хамы кейі ұрыған проблемата итеатыр. Ән бәйгін кыйыңын, бәйін санағында, бәйін бұқытталларғын, бәйін ән рас арас чувстволар кирер була кыбыстыы да ити хама күстө аса кыбыстыы деген бар да ити токтора эн кыйын каятаккана жатакса хама айттон ти курсун жоннор араа мен ханык бар урбанит болаллар боло бул кылбыра ол атыылаатын каятын эриден болбакка буманна ынырык элбак боллага жок кылбыра нюансы бат тесиер кирдакана олус элбак кистри ахынна да элбагы рискуйдонна да ди ыйтыталан кебихе кара онтон биге ол кентен рекламага барар болор аха өтөкүндөн дара болорун алло истебит алло истебит истебит аха дара болорун дара болору ийиллер ийиллер аха истебит аха ток мен боллагана быйыл ийебин сүтөр биттим ону бул манник состояниятан кадак таксыктын себеби колобур нар ийебин саныбын мына түйүлбер наха кире мына кассастакыны бең сүрбал таастакпын ияган кытта бирге олордокутта хамай чугас кихин болладиуксубени сөп мактанабыт ыйтыңхин
Время варди. Оттон бастатын туран мен әмия қомылтығын білдерем әті мәнік ғырқан бағайы ситуация әті бәспеккер. Күдегі кейіне хүтерейі, особенно чугас кейіген хүтерейден әті әті тұқ болады. Тұқ тек қабей. Білі кейі қанны кәрі чағаны ұлан бұраған көбіспек көрдік тұрып болар болуға дейді. Әті көте көріған, оны болланы ұйлғы науқатарынан болланы кейі әті ұтыратаны маңық стадияларынан барар. Оны құлбыра бастан білі қайығын шоковай состояния кейіріғанында, онтан болланы маңық хоқ онлық бодақтен итағай меққын бар баққын, онтан жонныр күғырын бараған жонныр бұрыйдуғын, әбәтір бәйіғын бұрыйдуғын, онтан болланы маңық ұжы ұлынағын барар, онтан де кейі ұмынан барар де. Оны құлбыра ол... Инне біреймен ады. Инне біреймен ады, онна саңын ғылавына специалистка баран, маңы кәпсетін білі қайыққын ады. Көмілі өйде ғаныйын анныққа. Анық возможность бар болланы. Сөп, жәрі. Бігім білген қылғас рекламаға тоқтур кәмметтейін келі, істәчер бітігер мақтал болуқтын, үйтіғыларғытын бігі WhatsApp нөмір бітігер әмей ұйтыққатын сөп, онына ағағас эфирге мейліғық бұд, реклама кәнттен көрсеқ бүд. Күндіз тәчербет, көрәчербет, бері бітін салғы бұд. Бүгін біғеге Мария Нафанайылованы күтті кәпсетел ора бұд. Кені ұйылға өріқтіға болар, онына коуч. Дәрем, бері біт сүрін тематығар керек қайын. Ол күрдік біғеге жаулық бұ ағаяқ күннен саңа жыл бұтын көрсер олара бұд. Бұ сыл бұд төміктенірі номно үккен әделіктен ұртығар қалады. Онына кейі күрдік бұ саңа жылға қаяндағаны келер сұғылын сұрғын әрі бол баққа бұ ағын әрер сұғылыме ұрыңалан, толқұйдан, қырады хетігі болуын қол бұра кейі білі қайықтақ болай, толқұйдан ұлықтақ болды. Бұ ғылым қайдақ ағын әрер еден. Әме дағаны әші бұ қайды әрі тоқпадық. Улахан тоқтағаны түгені оқыл болын әрер, әңінде чыты құйдачыр, әме балылар олар әрі, мен ханық бар бұл қас берді күнгі хетігі бар болуқтақ. Жаманы кейі қайдақ сөпкі қайыры. Ровно ән вопроскар ұжы бар де, әппет деп күндік әп, олады кейі бәйтін сетігейден тоқтенді. Офсанын әлбақ жан тоқтығырынан сетігейден кәрген тақсывыт. Олымы, туара ұныртаға шөйлі әкелбетті. Күрдік ханылар. Оны күрдік ханылар. Туара да ұлғаны орбұттен, сетігейден. Атақ бұлланы, үшөді ғырыңылан күрдікқа сетігейден бұй кейеқа, кейе бәйті, мен сетігейімден туға аттырыйден. Бұй оны көріқтақ бұд. Қолы бір ән, туара инстаграмға тақсарғын дәлбі күбістаған. Оны қолыра тақсығып болаққана үті өже месеті хейі болан сөпті. Әбетер болаңына ән туғыра мұнық, бәйіғар туғыра бәлетән көрбік күн, ол месеті хейі болан сөп. Әбетер бәйін ұрытынар тұқтын. Оға қатшыны жонтан көрдер сұйыға мен күбістабын дір ханыр болаққана бұғылы онлық санаты оғатар бүккін, ите месеті хейі. Әбетір бұл өй хана олар еді ме керер болады. Ите месеті хейі болады. Оны олейін болағына мен құлбырады өже үкі сұлбын тұғы табын маңық коучын қабай өріқтеп күттік. Оны болағына жону маңық бұл бәйдің кәтән көрін маңық сұлын түміктен бәйдің үйін кәтән көрін. Тоқылар елер балдықтарын өретер болады. Өреттен. Оны ұлынан, присвоигынан дендерден ұтшалы. Мен маңдық кейі әбіппін. Мен маңдық сұннастақ бұғылы бітер-біт әбіппін. Ден әте қолыбыра ұлыған тоқ болар, түмік болар, мәңа бар. Хөп күндіз тәчербет бігеттен ұйтықтар кейірі тұралылар дейлер. Бігеге бұл сылы түміктәйін, онына келер сылы қайдақ сөпкі бұланнағын, сетігенін туғынан кәпсіталар өт. Бағалысты әйтөттігер ұйтарғып болар үшөй болу тәхіп. Түлпенлері ланқа бігек қан, тон Мария Нәппеттіға. Аға, сұрын оқ бұд. Үте күннен дұрауларын. Дұрауларын. Істәбет. Мен бұланы дей
психологии у нас коуч тени ти а я сестре это хатем этом тулом оно эти то хатем нагиден он на была на бо эфирке таксан олор Мариану колобур кие хантам булан кенини кетта санану улестин хабиден бибо простахтан. Ага, битте да. Ага, жарасе икис тулпен бар да бахалста Мария колбара. Алло. Үтөк күннән дарабларын истебит. Дараба, бу аматтан авазкаларын кызыл басыйлы. Сөп истебит әйтеген. Бу калар көлгенә үттүгәр, түгәрә токында атакта таулар булды. Аны тохты хәбер гитәз алды. Аха, сөп мактанабыт. Аха. Эти психология, оно коучту хунан бихи маарин бирибит сағаңында капсап биппитчан, кол гастыкчы бахарин бирисдечу. Психолог кие аспыт олоғын кытта үлелир үксін. Бу тоқ ырғаттардақыны, тоқ бірчинетті маннык болбуду енден. Аспыты кытта үлелир, онтон коуч боллағана кие инникетін кытта үлелир. Эн қаддық кие болуқын бараны. Эн бұ... Мен қолыра кейкеленетер, мен күттанавын дер, оны болланы қойш, қолыра психолог кейнтенетер, тоқтан күттанағаны, да? Қаңғыттан күттанар бол бұл күні, енден етер, онтан қойш болланы, ән күтталын тұр туғы бағараны еді. Күттанматын әбетер болар, ән олауын қайдық болуын тәйден. Разы мұнық білі тұққа барабыд, еннеке олыққа барабыд. Олардан берер болуға дейді. Екіз бапроска, мен болланы инстаграм нақпын, бәйім инстаграмға білі тухтилер активный блогер бинданы кепсибин бу коучинг тоғынан жон қайда сылын сетеген сөбөйінден онна Мариена Фанаилова деп қатын тақсан келия. Хөп, ичи оробна тухтен маннык вопрос өскен тағысты хәбиден пикер қолбыра ән бен биле үләгәттен ән стабильный үләгәттен бар даң жоғыра хәбте. Онтон билген инник әлбәкке бар батта. Оно бен биле көңүл баран қалар болланды. Ече қайттақ болуын хөбе қолбыра инникетін? Инникетін да. Қолбыра кейі күттан ара бары. Мен үлебіттен барабар ыныр қалбақ кейі ұтар ұласпыта. Бәімді тұрып біттірем. Бұ пенсияң қаддақ қайыққыны қасыра қыл қалла денді. Әбетір болланы бетгі үлелер тоқтырым да. Коллегаларым. Оны болланы. Меха бұл өчуге де мен 2-5 сыл тан уже урбанит этим баллади, олим баллана. Белем хартам ди. Белем хартам ди ке. Ага. Он ну кета, он там баллана. Бапрова тохтени. Инникитен. А то хлопреди. Инникитен то олак предприниматель курдук олатен биле атаккар турбуки валланди. Ага. Но кие эти кутталан сохон ангарургар. А то на иструхан болок курдук. Иструх куттан то тлукта. Инне тохел бак бриеме барыга юнна. Ага, мен қолыбыра 2 жыл маннық қаябыдым. Мұнақсы бұдым деп күрдік. Бәлімнен мітім, бәйім болғана керген нәқпін түйе тоғы бақытым. Ага, түйе тоғы ден әме әппетінесті. Оннық ә? Оннық, ага. Онны болғана бігі общество бұдыр, община статус тен әме нағалықан ролы өнер. Қолыбыра мен университетке бұ кафедра әведесе, доцент, да, болғақпына. Хвай баға мен нағандық хөбілілер әді білігіндер әлілерін қалыра аймақтарым. Антан білігін түгі коуч дегенде өйдемі бағай. Оны боланы ән бәйгар әріліақ болаққаны ән онтан біле тақсаған әді жон менейне дұттан. Хәп онтан әрілін соқ болағаны оны куған деп әппін тұқты куғаны хоқ. Ән қолыра стабильны тұққа... Тем более билинге бе олоқпут наға тұқты, ту инневитер тұқ болара білдібет. Олеген болағана, ән қолыра онтың күттанар болаққына, бәйгар маннық итағалын соқ болағана, әбетір ән білген бұ ұлындағаны жоңы біле маннық бәйін өңен хоқ болағана ұлшы мұны тәрілтаға әдженері бәлімненері неме ұрдық күрдік болады. Кейі барды ұлда дағаны баран қалықтақтен батақ бұ. Дәйін өтті бұ ағын әрер сылғы қолыбыра бір ұлаған қардығыны оңыр бұт әбіккенде мәтті қолыбыра. Дәті саңа жыл бұт түмігер кейірер боллаққа кейі мәннің әтәлілер дәті ұйылға өріқті әқтері Илис ұланда қолыбыра бұ толкуйдан бір күн оларуққа болады. Сұрынан, қаян, иннен түгі бәлең әтей қолыбыра.
Ата мен бэм энник маннык суруу тохтарын завтрактарын табын бэ. Бле эрбилдерге гытачым. Оланна боллаган офсенен бэм сурксуппун. Онна уручка онна комаган эң өтөк күтүрпүн хөбүлүбүн. Онна кихи боллагана биле маннык күннәге санаатын бартын маннык илиске төһөрен дә. Нахачы дикени сагалыр. Обсена эти бэди метод поллади. Джон барта психолог кахатан дивот, потому что там бле төлбүрдэх таганы, эветер бле басхонгалар баллар кенам баран кихи мене илладан барбат ин поллади. Оли ин поллан эти никке эти сурую наха камелер. Оно эти ага блана нарга ин даже бле күннэг холора бир күн аста. Оно блана ханыгинде мен бүгүн тух үчүгө яңырттым, да? Эбеттер, мен бүгін туғым матым, туғ надалағым матым, да? Эбеттер, хасы мен туғын ықпын сөбі. Бүгін мен туғқа бәбір мақтан ықпын сөбі ден. Энек бапростары ұйтан кей бәдін біле ихінәға бұтығын қайыр. Самағатсын кәтін дұ, олу курар дилдер да бутлар бетин истрогун кытта үлэлэр булган аларда кини аха дети сахлыр дети бит чыкырдык таганы кихи биле бетин булардын осторугар даганы сорунаран ха көмөлөр мен бир бейманны курунабын курун хасын тугунак тахпын анда биле сүпсүлген бая олукка ки умнан кахар орок дегенлери аха аны кихи хуруна нигер чөй багайт аха аны тух тилдерде Колобра оня бу үлене да лангардакка да биге бу колобра би туярылын иккен ербай бир үлели деп деп битте ча туяра билин дилдер да аны булланы колобра ан туара бу үлегар тугур хөблән келланды аны булланы үлели жаны күн ай биттен бир биттен бир аны ки ол тоголели кел битен умнан кәнсеп хәп олем булланы аны колобра сыннастыргын китабына арксан калган аха аны Бириметтен бириметтер кала-кала бәйәген маннык инни кумагы гырыннан саглан тогы мен манна бар атыбыни тух меха бу тугы мен хөблүр атыбыни тух билген мен үлебер тибеди тугы ныкпын сөбү эссе тух саганы келләр якпын сөбү эссе кайда кана мен бу үлебер тапталбын күйдөкпын сөбү дә эссе кайда кана мен бу сыналыр меха бу это сыннастар бун үлебер киллер якпын сөбүдән токкудан эти коучинг булар булады уже эти коучтен чана ыйтыгынан ыйтыгынан барыта ыйтыгынан тахарар аха барыта ыйты аха аха хәп онны кына мәт беге биле биле ол сыннастарын арыксан каллыктарына кеге биле выгорание да болон сөп та биле урут үер хаджып боллакканда караган май хаджып бол блин ала деп бехлаял бүкүн барларына багы караган туга ме бут жоннор ток куйдаталар инден да атан эсе бехүле бит ары тох боллага же атым бу күн айы сонун атын боллага же атан биле ол контурага бири гына олор жоннорго жол караган болот аха биге рекламага барабыт та Ага, агаяк чүкүндөн реклама барык биттетилер. Ыйтыктар гытын ылыкпыт, WhatsApp-ы көрөкпүт доктор билген биге кабанна хурыяллар бит. Бигиндин бирге болуң. Сөбжері күндіз тәчер біт, көрәчер біт, бері бітін салғы біт, 15-ері мүніті қалыла, маны қаттон бейіға арас кейі сұры еліңір, әп бі ватсап бітігір, ану бұ бір істәчі біт, ой қанна бары, аға. Намтан бес оғылуақ ие бейіға құры бітеті, наға шөйдік, мен бұ жиғалыр кеммер, мағынан ұғанар болым ден манна оң хоқтарын ұппыт, аға, өйім санам, Ой, бұл атын қаннары өтерін көбістім де. Қайдақ қанан қайықпын хөбейден айып бітеді де. Аха. Мұндық үлілі тұрықпын хөбейден де. Аха, жәрі білейін. Көрі өқпі дәрі мәнна. Ой, наға әлбәк болан сөтен қалыла жәрі. Аха, жәніктен айып біт қолы бұра. Жеға олырар бұл кені, бес оғылуақ ие, нар оғы түбік де, ол бұғығар кені бәйден сөбілер жарғын бұл бұт. Аха, мағынан ұғанар, оны бұл бәйден оң хоқтарын наға жөйде қартысқаға туран қая бұт. Оны қайдақ маннык өсө бэм хайдыкпын биле тостан калбаккабын ден хурип бетеди. Атам билген бу бии үйө бит нахат өйдү. Онлайн маннык
бәвіт интерес бітін маннық интерес біт бігі күрдік интерестағы жанныру болан, да? Олар күрталтығы қанады. Те урбанивтар қолыра сообщесті олара, да, хаңа хайданарар жаннар, оннық жаннар күрттағы кейі жан. Мастер-майн ген ингруппалар бәғатта ғана оннық оңыр құтын сөп, қолыра бес подруга болаңы Наделяя сгалтурорат, ага, он нахолвра. Среда я обеке костюмгут телефона ангут, бебе атирачоттугут. Мен бу Наделяя тургиннам, ага, миха манна тухара бапростахпан ким тугу хублиен сөбү. Он анускан Наделядлы, мен маннык задачалар алабынди. Инне колвра бес Наделяя таккат нахи хоже нахчу. Инне кадык бир өйдө ханалар жонгун болар идеен эпикердил олус солталах поллади. Маннык тебитебитеди, бин бес олагия жиголоран маханан ону маны оңран атылан эребин саңа жарыкпын ха сөбилети, монны сөмиха тугара сөбелең эреденти энчө байтык эттиңди. Сөп мактанабыт. Марияны бу тух тебиттер нахачу дик кепсир бихе инкет тебесте хекпет этедиллер бихе беребит бүтүтэ тиекпет сөп Марияны кыттатан барастойду кеге инстаграм нөңү хебесте хекатын хөп Марияна Файнаилова дедиктерин дедиктерине таккан келер буллады. Аха сөп жере дети бихеге үчөй байты кепсете олор бу тух теммит кумагы га суруну кехине сахлыр оннаттан бу сылын соргун сетергер улхан көмө болар ген өсө каннык немалар баалар Мария отахама кебетигер септек вопростары ыйтан надо септек вопросана нахачуй мана нема бар хеп раза үлстебинде аха жара кылбара эге туук туук караманнык вопростакка туук кара аха жа кылбара туук болон хаби Це мені було ікіти інші фікбекки гілтан тугі күйтевіні йден, да? Ага, вона була німата тохтен. Егі бусылға сұрукта грюнден. Дарава ікіти інші фікбекки гілден. Вона бәған туған үркін туғы чувствует туғын бартын түйерін лаған кумағыға. Ол кәнеттен ікіс кумағаналан баран ікіти інші фікбекки гіл атыттан бәғар хұркур яған. Жат уяра дарава, бұл айықа екі түгінші хүббекке хыл хүрейуын. Дем бары? Әме маннық туған үргін. Хүбеді лыққын сөп, бұл просто беріққын хөп. Білі, әті офсайнан туқ, әтіннік кепсәте, туғы бары күтті кепсәте еққын сөп. Бұлыды күтті кепсәте еққын сөп, ән туары күтталғын да күтті кепсәте еққын хөп. Туғы бары күтті. Онна ніккінанғын ән бәйін іс жинна ханағын. Онна маннык ис бен биле токун кытта кепсети ден болар болады сүрөккө бен бегин кытта сүрөккөн духанын кытта кепсети ден болар да он хамай эйка хептер эппет оннадыр каннык та психолог каннык та коуч каннык таганы оюнда токтаганы эйка эппет эн эйка ток хөбүн кихи бетер билер бен бегин кытта опсатыл булуктакын деп күтүк да аха жарантон бу холобра билгин ыры турар турар кемегер биге ахаста жомбут олоджия олорлор булмагади аны маннык нахал бакпары бит билген аз пацалы бу түмүктөргө холовра мен улахан токта сетим хок да аха холовра жия олорду бу улаханны канна да бар батым келбетим ден албак кехет окуйдура бетен кинлерге токтен этең эте мен сижантан туга итемете тох эхика бу сылы турурга көмөлөстө Қанник әйге қачысты бағыт. Да, қанник қачысты бағытыгар олығырыңғыт әйге бұ сұйлы туратығы дей. Бәйгі тұскутнан әйге туғы білдігі дей. Әйге қаддақ кейбік кедей. Туғық бұйват оңығынығы дей. Ден. Қолғыр онна іте қачысты олар маңдық білетән көрінде. Маңдық бәйгітігер маңдық иңірінгіт. Мен маңдық кейбіп бін әден. Ите қолғыр іте уже хетігі болар. Он не сам анек тохтен начо мені маварда, біяка хлорха каларка на хаварді мене біяна каян дембар, мотен деб кутук, хеп, ана хлор атенжона ханан, атенжонга хараза деб кін, утама, жоган келена татаган на хох, ен нік потакан, ен ситихіре, ен інжан бігітурган бата ту була бути тогаре, падіршкілер тіле, он там біявіту татак потна хонга так потне біявітин хараза бігі Це так тобі надо, да? Тоді та такий дава, така не дім бейбітін, разом, мік бітнам барав. О, курду, колора, тоді бігі бейбітін,
бэбитин бэбит чугас кибит жөгөбит курдук көрбөппүт холбура оннук аннык ханар кырты белте битигер оннук маннык бэм бэгэн аханынгын бэм бэгэн маннык бэгэр сөптө актылары булан настроение которого вернех так птиан. Холобра бу бир ага хаста истечебит сурубут хеп. Мен пенсияга таксат үлебиттен барбытым. Кырджык бастанута кухаган курдугате билгин жебер олорор буттан олус ден үеребин дохуябын күммин күм кас күнаксын булануңостон сөбүлүр жарактак буттан олус жоллохпун дебит. Онда өйүм санам теңге үлелириттен дохуюн ылабын дебит. Наачугай. Наач холбора. Ичи кихи сөбүлүр жары коннаттон өй хана теңге үлелириден бу холбора кихи бе теңкетте биле тох болар болма. Онна бу кихи олгон солтатын көрдөгө де. Каддак мен бу менден биле үлелир ки ханыр батта да. Мен үлете ок каддак болабын. Үлете ок болдун эн уже каддар атынбай кихинден. Онук тем батак болади. Биги үлеттен улахан мыт дегенде бес битигер үле да кирер таптыр жаркыт да кирер жонукыт да сыгын да кирер бейдоробия бит кирер туара олоққа мандык интерестер бе дегенде үленен ролор популлак битти оланы булуқканады аха манна кастастачы бит де үлагаттан барбыккын эмие биле каябыттар соқ биттер ага юнна бу ыйталлар Олар әрі хімбір ұйытабыт дебіттер. Бұ маннык хоғатоқ барарға кехе олық ұлықан бұхарыныны күрджік ұлыннаған әрі маннык оңырыра біт дебіттер. Онна хоғатоқ дейін хоғатоқ болыға дей. Барыста қанген до кехе хімбір бөттер үп қатчаттың көрір дейін айталар. Тұқтен. Кемсіммет до дейін өсейп біттар. Білген... Тұқаты, білген пока на стадии эйфории жылмын. Наверовин котовин ало бреме уркуля биттен бир заданиялар хоргор келеллер алгас наверовин рами ман талар баппын демин хеп уже кадара ман көңүлгө жер бит насаналыбын аха онтон болганы ол кемсини то хараден эн аны таккана навсегда паккына мен кахан барар онтон жокпун сөп хеп мен була билген бебин кулары манлык ден хайыбын мен эле биттен бардым но келем бар келем ден колоранлык олен кемсинен ден хо кемсиниден колора олок букатын нактык да каддара яка уже кел төттүр келерге сол хоктук ден бар булган мен ар бар бул мен се бир истечи бит хори бит хеп мен бу аспыцылга бир сүрүн сетихимден таптыр кебин көрүстүм дебитсеп онна бу келер сылга холбора этенге үчүгө сыгырнак болар бит тугар холбора бу туктан ордук тутулуктагы ден айтпыт Тохтен. Мәннек сыгымыт биле кытанак үшөй боларын курдук дебит. Бу икки кихиттен тохтан ордук тагы ден айтар. Бәбәт. Ханга бир сыяат жаллар баллак. Мәннек бәбәт тайтык так баллак битте. Эйха тохти бети, эйха тохнаданы. Эссе кадда канан беге үшөддүк олорок бутун хөбү ден. Мен кадда канан эйха көмөлө хөкпүн сөбү. Онны канан кепсетен бәбәт дигер кайып аллак битте. Кихи бардын кепсетен баарсан өйдөрденди. Сөп жаттан биле саңа жыл түүн бага ханаан хуруу дем барда. Эл бакки он тутухар битте. Онан опсайнан бу ханга хылга тугарети саңа сүйрән кихи олгор келергер тугу белеңете холбура. Агас болуп канады. Тук бар ханга барытыгар агас. Хавлан олар боллакка биле туура интерене келлегана дагана хатан кийбетти. Таганан ахан таган калар. Олем ба кихи бета маннык. Жет тухасе интерене болон сөбү. Бу мияхай мен олоқпар бу икки тынча хүбек келгаден. Кадар маннык аллына да дияны. Онна ол аллы боларын тугар кихи бетигер эренихтэг итагайхтэг да бу мен бу мен алык бар тук келер барда ото биле тук деп курдук мен хатуалак болоден де эренэн бар болокта бегар эренэн онна
тас эгеге меренем бат болла. Ага, ти агас болу дейтинди. Оно маннык өйдө белеме бар жоқ, бирок ки улахан маннык баланын тонча кимге хада кепсе хоқтак ден төттөрдүн этелерди. Эти ата ме сабылы болуп курдук. Ми хана бар эти барта кеттен тутулукта. Ким эре маннык хабан баран, а кимге хада пекке ол наоборот кинини мотивирует дур боллагана. Оны кинине ола таки не хонук бассар хэ. Онта хорокчондар наоборот жоңго хоруен капсиллер. Тоже тогда капсаева тахтар на огромохтарн сеп. Олен жанга капсаенер, ол Мария.